Ndi vhafhio? Hune vhafumakadzi. Upfhi lufuno ndi tshelede. Vho. Eh. Vho rengisa tswaro afha miḓini. Eh. Eh, mukala ngori vhone vhala munene. Eh, vha mpha vhugai. Ah. Ndi ita zwezwo ni sa koropi na nḓu. Eh, a vha zwi ḓivhi zwa uri lufuno a si tshelede. Oh. Vha nyanga u tou vhudziwa nga tshikhuwa. Ndi to vha vhudza the money is not a lover. Yeah. Okay. La. U khou nyanga u tshela nḓala. Si sa tshele nḓala khazwo. Oi. A si tshelede. Si a uri ndi sina tshelede. Samusi u nga si nkoropele nnḓu. A u tou ri khombela mushumo wa koropa. Khathihi. A vha koropi. Eh. Vha nyanga dzi cold drink mini. Ovo. Vho swika afho kha khosi yavho vha tshi favor badi. Kepa. A zwi ngo vha kwama. Zwelithini. Eh. Vhone ḽi a ḓuvha vho ri a pfi Zwelithini vho ri upfi nnyi? Iḽi Zwelithini. Zwi amba uri mini? Shango ḽi ri mini? Oh, iḽi ri mini? Iḽi Zwelithini. I understand mukoma fhedzi. Iḽi Zwelithini. Eh. Shango ḽi khou ri mini? Okay. Ilizwe lithini?